Ng DWIZ ay nationwide. Kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdum nga ito nga programa tayo, sapay kumada kayo iti nasyaat nga kasasad, tatangal daw iti Miyerkules. Sa 30 iti bulan ti Hulyo tawen 2025. Maabig, magayaga, masantos ya kabwasan at balang sinansakay ya pinablin dumuringal. Programan Orly in the morning. Kantabay tayo at technical side ka Eli Garcia. Sa amigo yo, your one and Orly in the morning. Sa Kabusol na Sare Trolls. Kabusol na Sare matatakaw gobyerno. Abusado at gobyerno. Inarubalat na Saray nalalamas. Tan mananisya at katuan. Manunaan iran naman babantay tan manchachat at programa tayo si Maringlin Coronel, si Ryan Reyes, si Manong Benjobi, tan si Benjamin Gahito. Singag kayo abasa, singag kayo adulapa. Pero dyan sudan na dagupan, agninan subside, sudanom. Jadda karakel na saray relief, karakel na saray tulong, malalapod pribadon kompanya,
wala nin sinsyaso manatawag, ya aggara na sasabi na sararatay relief, aggara na iidan na form ya pirmaan dararatan, ya accomplish na saray barangay. Aking kasi, dapat tajag karakiltutan, walay calamity relief malapo da barangay, walay calamity malapo da syudad, munisipyo, probinsya, walay calamity relief malapod nasyonal, walamat iray itutulong iiter saray pribado raya kumpanya o dino sararatay mayayaman iran negosyante, akin at wala nin sinsyaso manaanap na sararatay relief. Nako, wala ray maganat ya mangipasa na sararatay calamity fund, agdagabay la interpretation, agdagabay sa interpellation, agdagabay sa question, agdagabay sa suggestions, basta atan ipasalan tampol o nanipasa mabaybayag balat. So panangitor na sa relief ay antutan, abalang ko urgent, abalang ko ganatan, tamanaya politika ni duman-duma aso style datan ada balay na kalasyaw pinablimiran dumeringel. Quick relief distribution 10 to 15 hanggang 20 minutes damos latan at asumpala. Systematic at ati gagimira sa panangibunog na sararatay relief ya iiter ada kabaranggayan na imatunan tayutan karuman tanan imbunag ya agaw lautlada ditan ada mismo evacuation center ay agaylay linis, agaylay abig, orderly, asay panaglinis at ate gagimira. Singa si PD Villamil say kunto agda kalyado kanto kanya nagdakitdan kunto PD Villamil gitan ada barera. Okay, amay-amay matlaray watan ada Tundaligan area ya manwo walking, mani exercise, ada sarayan na kaplusan, manat-natmet na say puwag lamalaman, ula-ulat, lahat ng ugat, arang kakabalagya ulat ng Sarlo Gonzales, inanat-nat tuditan ada Tundaligan at saraya na kaplusan. Abayag yan ang lemlem, abayag yan ng pukok. Pero ang gaman untan unyaso na dadalan tayo ya kalamidad at ate gagimira walan-walay pisalamatan tayo, misasalamat tayo at Diyos siya manamalsa. There is always something to be thankful. Kailangan tayo tan so gratitude yalanang we must be grateful. Kabangon mo, mabilay ka, walay chance am lalamat mabilay o nambilay, another life, hatan la. Kailangan tayo resiliency, kailangan tayo endurance, sarayan trials and tribulations, challenges ya undadalan sikatayo.
Mi salamat tayo despite the sararayan na calamity pinablimiran na dumiringal. Mantartaryak kayo lalamat, tawalalamat. So, na naamingaw daratan ya posible lalamat yaon sabin na low pressure area. Kanyan si Engineer O.G. Cornel Bentinilla, Bimatik, Umbatikla, Ulaman ed Amerika. Ay batikan to'y nagagawan na kalamidad dya ed Pilipinas. Laula dya ed syudad tayon na Dagupan. Kanyan ulla ed Amerika unatindi ed Satay Night of Columbus Convention. Last year, akapan travel kami ya paula ed Canada. It was August man na mo. Last year, natan Amerika sulaan ng Engineer O.G. Cornel Bentinilla. Enjoy! Have a safe flight, good trip. Walay ibubunog daran tambal, doxycycline. Walay impurward na tsagyay, doxycycline hyclate teradox. 100 milligram capsule, antibacterial. Pero sa akakarga dya, expiration December 2024. Tulanatan July 2025 la at ating agagimira. Although amaya-maya doktorya na kakatungtong tayo ang gaputay expiration sarate tambal kondamot lante. May label lang tulabat la, may label labat la, so na-expired. Pero amal labat balot, no narang nang mo expired, dumaso dating tutan, di ba? Anong nang mo ya expired? Siyempre, ang takot mong gamitan. Although, sarag tunitan. Sarag tunitan. Actually, maya-maya iray expired iran tambal ko ya iinom-inuman ko ni. May mga 3 months siya expired la. Tumarang kunitan. Basimot lanti i-advise mo't na saray doktors iran amigo tayo. Pigaran doktor tan, 5 o animiran doktors. Agak ni sirin manisya. Ini, tinutumar kumot iraratan. Man anong bulan mo't la. Ang kapumot ni naliliknak. Pero amay kwang kulante, no nanang mo, ya expired, siyempre, ken, nunot amay, ipiktututan, tawag tayo saya say, ipiktututan, nunot na sakit man alanganin, agtugabay, kanyan na perdilabat, iraratay, tambal, ya iiterda, government property not for sale. Kwanto ni? Doxycycline. Ya aya at anong tawag mo doon, Ili? Kapag ka nakita mo na expired, maano ka? Parang mag-aalangan ka. May term yan sa psychology. Okay, hindi ba na? Okay, nakintilam lamang itan, nanunutan tayo lamang. Pero amalante, nunanang mo, so label na sa ate tambal ya ito na sika expired.
Manalanganin kala mula gabay at tumarinitan. Ibubunog data na, ibubunog da. Kaya impawit da si katayo ya ken picture tuma na tate gagimira so abitlaya tambal Philippine government property kwanto Hovid doxycycline hyclate Teradox 100 mg capsule antibacterial. Sa expiration date to December 2024. 2025 lanatan pinablimiran dumiringel. Pero no siya, kung ko ararami aroma tambal ko, wala lara expired, pero tutumarang kunin na sinsya. minutos, kasumpalaan na alas 6 at kabwasan. Arom ni Raya impormasyon na balita at sayan na programa tayo. Apan tutungtungan tilam lamang iraratay expired iran na klase na tambal at ating agagimira. Apan tungtungan tayo natan so abig laman niliraad satay Universal Healthcare Act. Ya ibabagadan wala na raw tayong babayaran. Wala na raw tayong babayaran dahil covered na ng PhilHealth yang mga DOH facilities. Siren. Akin wala ray mampacheck up singilon dara ay. Wala ray mampalaboratorio at sararatay government hospital. Si singilon dara at ating agagimira. Pero umpapaway mo't balot singasama impalapag na Presidente Marcos ada samay State of the Nation address to niya. Nasaan na yung kopya natin dito? Kaili? Yung speech, State of the Nation address ng Apo Presidente nilira ada satay Universal Healthcare Program. Libreng gamot, sakop ng yakap para sa hika at paghinga. Nita na. Para sa hika at paghinga. Gabay ton ibaga, araramay walay asma. Ararayay walaan na pulmonary disease. Libre iraratay tambal, salbutamol, ipratropium, aray montelukast, prednison, tiotropium, amay-amay, ya klasin tambal, paramet at sararatay alta presyon, sakit at puso, high blood, and heart medicines, walay amlodipine, atinol, captropil, diltiazem, nakdakil, ya klasin tambal ni dya, atilmisartan, arayay balsartan, parat sararatay diabetes, walay metformin, glycoside, dapagliflozin, parat saratay nerve pain, walay gabapentin, araya kuno yatambal,
libre na ala ed Sararatay Government Hospital. Pero no mikero ka, may ala ka sa ibagaran na uputan mga saliw kami ni wala rin purchase order la in sasubmit mi hangga po ni. Okay. Untan iray rason na pinablimiran na dumuringal na i-experience yutan, di ba? Irereklamo yung lanang. Yano, ula kayo Sararatay clinic, health office, are government hospitals, ang po, sutambal. Wala rin libre laboratory case, laboratory test, nilirad sa yakap, complete blood count with platelet count, total lipid profile, wala HDL, LDL, cholesterol, triglyceride, fasting blood sugar, oral glucose tolerance test, glycosylated hemoglobin, ayama HbA1c, creatinine, chest x-ray, sputum, luda sa electrocardiogram, ECG para puso, urinalysis, pap smear, picalysis, examine day dutak mo, may babawas mo, fecal occult blood test, walamot, so cancer screening test, liver cancer, breast cancer, lung cancer, pero sa sakit tayo, pocket ulcer. Matindi ya pocket ulcer itan. Libre kuno lapod sata Universal Healthcare Act ang gapulay bayaran lapod covered kala na PhilHealth at Sararatay DOH facilities. Untan mat si ipapalapag ng Senador JB Ejercito say author mismo sakay ada Sararatay author or prime mover na saya so Universal Healthcare Program. Ibabagan batanla na PhilHealth irarata na tatay gagimira so bayaran mo ada hospital. Untan mo ta si papalapag ng presidente akapaloob itan at Universal Healthcare Law o Healthcare Act. Kanyan ibabagada, zero balance billing, wala ka nang babayaran, libreng konsultasyon, libreng gamot, libreng lab test at cancer screening. Basta nasa pampublikong hospital, kaibalatan kuno ada satay Universal Healthcare Program. You're just too good to be true. Akin balat mampacheck up ka, mambayar ka, ulakad tanad malasakit center, wala ray sisingilinda ada Sararata ng gano covered kala na satay PhilHealth. Sakay yanan reklamo da sikatayo tagadtan ada barangay Sungkoy. Kanyan sika Flor Calpo, yama-yama iray liliknan mo, yan sakit iray puwag, ang sakit iray bunag-bunag, ang sakit sa ulom, lapod sayay, delap lante, yagla unaekal di tanad loob na abong nyo, yang pagaw. Sarag mo'y mampacheck up. O by the way, umpawil tayo manayad sa may doxycycline. Diba? Ibabagara kung ikaw ay palaging nagbababad sa tubig, kailangan mong uminom ng doxycycline. Wala man. So, ya-advise da dya, nilira da sararatan ya pantumar na satay doxycycline.
Pero aliwan basta-bastatan, ibabagak lalanti. Pinablimiran na dumiringel. Aliwan basta-bastatan. Agyo dapat itan pansasabayon. Tani, ang muna kayatan na ilaw ka insan manuta-uta ka satan. Walatan niya naobserba ang kumismo. Naobserba ang kumismo timumar ni na doxycycline insan mga almusal kamila biglan nandulok balang ko manginginaw. Di ba? Ile, napansin mo yon? Biglan nagsuka. Tamanaya, overdose. Binansag to, so doxycycline, duwaran tampol, naalaw, nanuta. Wala advice lang te, ano ang dapat inumin na gamot pagkatapos lumusong sa baha? Malalapod National Kidney and Transplant Institution. Ang dapat daw na inumin pagkatapos lumuhong sa baha ay doxycycline. Watan, mangiiter-ira na doxycycline. Pero, expired. Isang paglusong sa baha, kung wala kang sugat, nasa low risk ka. Kailangan mo ng doxycycline. 2 kapsul, 100 mg per capsule, single dose sa loob ng 24 oras hanggang 72 hours, 72 na oras. Huwag mong pagsabayin yung dalawa na minsanan mong tinake. Kaya ayun, nagsuka na hilo. Kung mayroong kang sugat, moderate rest, doxycycline, 2 kapsul, 100 mg per capsule, isang beses kada isang araw sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Umpisa ng pag-inom sa loob ng 24 hanggang 72 na oras pagkatapos lumusong sa baha. Ang madalas na paglusong sa baha, may sugat ka man o wala, ito raw ay high risk. Kailangan mo ng doxycycline, 2 capsules, 100 mg per capsule, isang beses kada isang linggo hanggang matapos ang exposure. Paano nangyari ito? Baliktad ata. Madalas ka na lumulusong sa baha, may sugat ka man o wala, naging high risk. Ang pag-iinom mo isang beses kada isang linggo hanggang matapos ang exposure. Pero dito sa walang sugat, 2 beses kada isang araw sa loob ng 3 hanggang 5 araw kung may sugat ka. Yung madalas na paglusong, may sugat o wala, 2 kapsula lang, isang beses kada isang linggo. Yung walang sugat na lumusong lang sa baha, isang beses lang, umiinom siya, ina-advise na iinom ng 2 kapsula sa loob ng 24 hanggang 72 hours. Walang sugat, low risk yan. Pero yung madalas na lumulusong sa baha, may sugat man o wala, high risk daw, pero pag uminom ka, isang beses kada isang linggo. Anong nangyari ito? Yung iba, 2 beses, hindi ka naman high risk. Ay nako, ano ba itong mga advice nito? Nanggagaling sa mga doktor ito Kaya dapat magpakonsulta kayo sa doktor. Hindi yung binigyan kayo ng gamot ay sige, inumin na natin kaagad dahil binigay sa atin. Hindi ho ganun. Mayroong side effect yung mga yan. Pag hindi po naagapan yan, magpa-dialysis o kaya sanhi ng kamatayan. Speaking of kamatayan, public service
pinapaalam na si Severino Ama Abalos ay patay na po at ang bangkay niya ay nasa Abalos Funeral Arellano Interment on Wednesday 8 a.m. sa Eternal Gardens. So ibig mong sabihin dito, Mildred, ang may-ari mismo ng Abalos Funeral Home ang namatay? Ito public service ni Mildred Jovellanos. Sige. Sabi niya, Severino Ama Abalos. At nandun sa Abalos Funeral Arellano Interment, Wednesday, Eternal Gardens. Ang libing po ni Severino Ama Abalos, sabi ni Mildred Jovellanos. Ano ba ito, Mildred? Wednesday. Ngayong araw ba yun? Okay. Maraming salamat. Thank you very much. Kinon amigo Buds Vidal. Walay insamarton tinapay mo't dya istasyon tayo. Sibi, walang tampol relief. Walay relief ya impasabid dyan ng amigo Buds Vidal. Thank you. Arikatu. Tumadatsi. Kasi nga hapon kasi kuya amigo kaya Buds Vidal sa general to si Sarlo Gonzales. Ano ito sinasabi mo, Kap? Relief ng city. Ibig mo sabihin yung doxycycline galing sa syudad. Actually, yung pinurward sa akin dito, nanggaling daw sa Rivera. Rivera. Ibig sabihin, Barangay 2 and 3, ano? Paano ka nabaha? Siguro may creek. So, sangagan niya impakadulap ng former barangay kapitan Raul Saison. Kasi pinagano nila ibabiral that video daya. Nakatulong po yung pagtaas natin ng kalsada dito sa Zamora Street, Kukanda, Arellano. Pero dyan, kaabong Jarad Eskinita, Jarad Luuban, Nalner. Tingnan nyo, ang sakit tumut manaya ramay nababasa itong viral at social media. Pero si katubalat, banat at social media. Insan manatawag ng pagkakaisa. Nako! May singa anong nangkot sa may baga ng attorney Mike flip narrative. Ibang ginagawa sa sinasabi. "46 minutos, kasumpalaan na alas 6 kabuwasan. Sinasabi, tinatanong ni J. Ford Sandoval. Sabi, maglalabas daw ang San Roque Dam ng tubig ngayon. Ang nabasa ko, baka posibleng maglabas. Pero malayo pa, nasa 273 meters above sea level. 280 dapat ang aabutin mo dyan. Baka nga maglabas. Baka sakali. Siguro kung maglabas yan, unti-unti lang. Mahirap naman biglain. Agninan subside sudanom, jaad syudad tayon dagupan, at unuuran nin sinsya.
ibabagadan aga kuno undalan dya dagupan tanya danom malapo tagay singa agdamot panisya anta na tatay gagimira noon dalan tambil bilang Agno River dalanan to'y Bayambang si Bayambang undalan San Carlos San Carlos wala ray river tributary siya kunikta Santa Barbara si Santa Barbara sa ilog tumot umbabatik kinang Kalasyaw si Kalasyaw umbabatik si Dagupan dinalay Dagupan mo lamang sekwanda sige umbatikla diman Lingayen Gulf si Lingayen Gulf na tagtagay danom high tide si Lingayen Gulf ululob Dagupan di ba umbatik met lamang jatan sudano malapudtan at San Roque Dam kaya antigawan tayo manalwarti lambengat lah at naabasa tayo tanya posible mangipaway na danom walala 276.49 meters above sea level. Kanyan anan abisula sa National Power Corporation at San Roque Dam nan karuman niya posibleng mangilukas iran na gate at sayan agaw. Sayan agaw. Sa level na danom wala 276.49 pero sa level na danom ditan niya dapat agla na abot ditan at amay 280 meters above sea level. Anturay lugar kuno yan nadalan na apiktuan na satay pangibulos na dam, Alcala, Asingan, Bautista, Bayambang, Rosales, San Manuel, San Nicolas, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug, Tan, Villasis, Agdabinit Ladya. So, Dagupan. Pero amay ibabagak lante, si Bayambang, walay posibleng ong kuniktan ilog tutan, ya undalan at kinan San Carlos. Wala ratan su antak ya kini, river tributaries ya nadalan na sararaya ya kailugan. Para may mansasangaan iran na ilog ditan, yaon na posibleng undalan mutan ed Santa Barbara. Si Santa Barbara ilasur tumut kinang Kalasyaw, si Kalasyaw ilasur tumut ed Dagupan. Antayo ya say late ya na unukat Sudanom, mansubside Sudanom, San Vicente tan Banawang ditan ed Kalasyaw akin tanasasabat ni na danom ya malapod ja ed siyudad na Dagupan. Konektado tan amay creek ditan ed Pugo Grande aditan ed Maluwod umpaway ni iditan ed Karanglaan umpaway ja ed Rizal Extension umpaway ed Bakayaw, umpaway ed Pantal River, yaulala ed Dayat. Untan so koneksyon tuta na tati gagimira. Kanyan sigawon tayo sirin, itutupot yun dyaay ed sayay programa tayo, yung mangipaway ira, posible kwanda, pero sigurado tan, no singgerlad samay 280 meters above sea level sigurado man release ira na danom tagmet na yari ay paano undan na maungitan agawalatan da si katayo no natandaan nyo may typhoon na Piping di ba nan sobra-sobra la so danom edam siyempre nampanik met lara baka nabuyak imay dam nagtula na kaya ya absorban sud ka karakal na danom
Ganyan ang ibulo sira. Yatampot pinas pasanda, nya tagida namin sa gate, anto agawa. Ara may pilapil, may earth dike, malapod dya at sarata eastern Pangasinan niya nadalan, nasatan niya bitlan danom. Abuyak, irara may earth dike, di ba? Rosales, nalantampulitan, pati abong nasamay inhenyero ya mambabantay na dulap nala Agnoplad Control Office nala awas out ta sobra-sobra subulyom na danom ya impaway ditan at San Roque multipurpose dam ya aganayarian na pressure may pressure to agayarian na sara may earth dike kanyan abuyak awas out iraramay diki katumay singegan napakadulap tayo dya dagupan hanggang Santa Barbara Kalasyaw lapod saman ni agawa Typhoon Piping kay babagara kasi agdamo ni kasi kuno na harvest iraramay alagad ang tilapia dakdakal sumpaway ya kuro-kuro maritesan kanyan say agawan tayo siren ay tepat nun J. Ford Sandoval manalwarti lang bangatla be alert. Si Attorney Alvin Fernandez, former Vice Mayor da Siyudad Tayon Dagupan. Amay-amay irarayay ipapalapag tod sayay vlog to, Mararakip met irarayay babaga to detalyado. Pinablimiran na dumuringel Nathan sa challenge teamet at kinan Attorney Alvin Fernandez bilang abogado yawalatan lanti so panawagan ng Presidente Bongbong Marcos ya i-report iraratay wadtan ira ya flood control project siya agaya akatulong na gaingan akapangiter na balagad siyang o perwisyo totoo tansaray lautlat saray negosyante tansaray residentes sabya lugar siguro tadakdakal iraray ipaparong tartura detalyado tan actually marakudya is factual at sarag to'y mangipayal na kaso o i-report to lang ba nga tanggari ipasabi to labat lag kinan apo presidente. Dakil iraramay plan and specification niya aga tumbok kabaluyan at sararatan niya proyekto marakap niya ibabagajay nan Attorney Alvin Fernandez bibi lang to wala sa kaya mayor yaon niya ang ibaga ya nadulap tayo kaiba to nun saman si katoy vice mayor to agto na bitla ay antuya kimapo agto lakabat amo may kaiba to. Okay didiscussion tutan so comprehensive land use plan ay nitan ya binago datan may klop si LUP klop pimapalakpak kira klap tagaway inabulo yan da so pantabon na tatoy gagimira tagaway diniskas kuya 2016 wagak nalilingo 2017 sa in-interview kat saya si Attorney Joey Nito Tamayo ya imbagak nantoy outcome tutan yung nagawan unya kasi kaya dilik na tayo natan ti kwantun saman history will judge us kwanto. Good morning Attorney Joey pero number 2 natan as city councilor nga pala alingwan ang dala history alingwan dala agawa
Diba? Insan natan, reklamo ra lamot ya reklamo ng pimawila lamot itan. Ang gapoy right you have no right to complain. You have no right to compel. This official sa gawon the responsibility da if you sell your vote. Nila ko yung butos yo, kira man rireklamo tanggapoy, karapatan nyo. Dos minutos antes siya man alas 7 da kabwasan. Wajan ipakabat, malalapod sa rin manangang tabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Time. It is now 6:59. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. Cherish the memories of your departed loved ones at Eternal Gardens Dagupan. It is a heavenly oasis where the beauty of nature intertwines with cherished memories, creating a serene haven to honor those who have passed on. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit www.eternalgardens.ph. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may sikap mo extra ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Alvid's Pauliniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Mrs. Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Manungatawin nga aglutluto ako, tada karindiryak. Mariknak agpipikal. Ti imimak iso nga nangagak ti radyo. Dato'y agas nga pao di arko. Pinadas ko. Mayat mo ti epekto na. Duti food supplement nga napadpadasa ko. Awan ti epekto na. Dato'y pao di arko, idi nagtumarak, manungal daw lang, han nga agpipikal ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikatmat, dagita rik-rik na inyo, saksakitin nyo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau di Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano bang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m.
Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Nangangalahati na ang taon at bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096 series of 2025. Ako si Cecil Covellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking e-karma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na pagising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa talaga makakatulog ako dati. At saka, nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad ng bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng e-karma, bumalik yung drive ko, bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doctor ko sa akin. Sabi niya, Cecil, what happened? Sinabi ko, I am taking e-karma. Ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang. Kaya malaking itulong sa akin. Sabi ko nga, ang e-karma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen. Tapos mabalik ako. Pagod na ako. Ngayon wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Diba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng e-karma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang e-karma narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. DWIZ. Orly in the morning. Panang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Kaya ba yun ay siya? So amigo yo, your one and only.
Good morning at sara avid listeners tayo si Jen Van, Oscar Dolormente. Happy birthday at kinan Mrs. Dumayas, Pinablin Asawan and Benedict Dumayas. Renato Jovillanos, Roberto Nimer, si Joseph Estrada, si Ronald Arsadon, akawat kala na sa atay form, akawat kala relief mo. Okay. Si Maricel Quinto, si Cristina Kabugaw Ocampo, long time no see. Kulang makakapasya ritan at Macador Market. Victor Castro, Yung Regidor, Mario Ico, Ernesto Musada Rosdoria, Happy birthday kay Lea Doria Valencia. Si Ariel Tirao, Annalyn Llagas, si Juliet Ballesteros, si Gian Chavez, Bogs Vidal, Rosalina Aquino. Don Ramon Bautista. Anto kasi marakap yagawon tayo, ano wala rayay unyan man sisingil-singil at saratay government hospital. Paki-advise nga Don Ramon, anto'y marakap yagawon tayo, no wala ray man sisingil-singil at saratay government hospital. Ibabagan libre kuno'y pa-check up, tambal. Okay, dyan sayang pang kanaunawa, napituyawan tayo si Councilor Elias Villanueva Ditan at Bali na Kalasyaw. Good morning, Councilor. Good morning po. Yes. Yes, sakay at sare apektado na barangay at Kalasyaw at sa mismong barangayo, barangay Talibao, Councilor. Dati kayo ng Kapitan Ditan? Okay, so kabisado yun la. So terrain na barangay Okay. Sitwasyon ditan at barangay Talibao si anang nang tayo karuan si Katuya so sa kaya heavily affected barangay ditan at Kalasyaw. Yes sir. Saan nagpunta yung ano? Pila ka pila. Yung pick up. Agibay Dike?
Santa Barbara, inuntanay, Alibago, itan Sinukalan, o ditan mismo Dalungge, tasing singer kayo Dalungge. Oh, no. Ang kumani ang portion na papasal ko sa tapat puro wala rin papaganda. Pero ang kumani ang pagtuan. Pero siguro akin na imaralon sa danom. Kaya aman siguro sa kanila. Okay. Amay palasurditan, walay gagawin da, ang tubig gagawin datan, Councilor, Taytay? Oo, naman may Taytay ang walay creek ditan, si Katosirin susakaya, sunyugan na atagay na danom. Pero wala magbalot, may diversion road ditan, Ken, abay mismo na ilog. Samahan, no, tropa. Ang mga ROTC ng BPS ay nila magawa. Dito, tayo buhat. Ang dalawa dyan. Kamakanuno. Apansin ko may daik ditan, singa bubong-bungunda, Councilor. Dito. Saan nagpunta yung Atagay may danom da kaabungan sa may dimad ilog. So say akin darara may tutuod ya ay gabay dan papawayan may danom da kaabungan katon ibubungbong da tapyano umpaway so danom. Ay mas lalo no timagay sa danom na ilog di mas lalo umpatik si karamot lamlamang. Katumalante at unyan ni banan agaylay kasil na agos kasi atay danom once ya wala ning nang ton abutan talagan kiwaki-wen to ang dalam. On. Katon lalon delikado. Paano ti katagay na danom ditan Barangay Talibao? Talagang na araramay arom ya pasen lampas tao kaorli. Okay. Walay anang nang kuditan ya di parte na eskwelaan atagtagay may kini atagtagay may stage. Oh no may balon ay paggawa na panahon ng Ken. Espino. Panahon ng Espino. On. Ama may covered court. Singa aliling to kinna Singa second floor lay katagay tuman wa. On. So kabayon ibaga no man nya katagay iman nya stage ya evacuation center umalla so katagay na danong ditan Talibao. Doga may babagayo kamli. Agilay katagay siri na di paano ti kipapasen na sari ka barangayan nyo ditanay? No adjara daray kakaabungan mo nan sensya in tagay da may karsada sari kaabungan damot aramay walay nayarian lampas dahil sa may karsada pero araramay kyan karaklandya medyo walang label na low label so panagbilay katon araman so nasasabi katon wala mat so in preparaya evacuation center at baloy katon waman era at baloy. Pero may abong yo mismo no agyuniman impatagay nalner wa. Ay no kaorle aning nang yung siguro sitwasyon medya ng karuman talagan aralom diyan mis. Ame abong yo mismo alarom lamay walay basement to nalearner ni sa kaya to grabe. So untal nakatagay so danom ditan mismo Talibao. Kaorle. So mga pigarang pamilya apektado ditan Councilor. Jada Talibao say Quiquinton mid sa may interior panangaro na relief na pa LGU Papangulo na Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Makalalay, tanamin niya sangguniang bayan members, wala so kulang-kulang niya 1,900 may awit mi karuman. Katon amin halos ja Talibao apektado idanom talaga. Okay. Pero naidanmat halos amin naidanmat na relief noon kaorli. Nga po yung reklamo.
noon gapon ni kanya wala mo so back up na gaway barangay. Okay. So say pambili bangkod ginawa yo at sistema ya ma-plus sa panangitan yung relief, quick relief distribution. Uman so sitwasyon mi na lalapod inumpisan mi uman so ken kaibara so amin nya department head LGU Kalasyaw nga putay pinabliin ken wamman iraya tutulong mo ka orly pati aray jaw aray empleyado talagan ken atan aray men of uniform ka orly kapulisan aray BFP sama-sama po kami lahat para madali pong mabigyan ng relief ang mga kabarangay po. Yes, pati ROTC na PCST, wamanira walang may raramay kendi man na estudyante. Okay, di ba intagi dali kalsada yuditan Talibao, Councilor? Na may balo ka orle agmala sabi. Wala may porsyon niya talagang atagaya pasen nasabi pero aliwan totally asabi may balo. Okay, so no nasumpal itay papagawan tay ditan. Sipay nang papagawat sa atan initiative of Congresswoman Arenas or national government? Congresswoman Arenas tan tinad DPWH. Okay. So no nasumpal ita na taytay accessible tilay ang gaman pinakasampot umpaway dalungge. Dugatay kwanyo ka orle. Okay, so agtila man problema siguro ang gamanuntan unatagi ni danon ditan may accessible ni ray luluganan nya makaluobed kabarbaryuan. Kaorle. So amalabala so singa remedyo ya anto tare open bridge or culvert or what? Open bridge po. Talagang may solid so gagawin dan poste. Ya atan dalanan na creek. Dalanan na creek. Pero may danom mong paway di man Marusay Bridge. Marusay. So naknula may Marusay umbabatik. Palala po ay danom dita malalapod Santa Barbara o nararamay ditaned Tagayay like Santa Barbara, Malasiki, Bayambang, halos jamet umbabatik yamin. Diri so the lasip umpaway jad dagupan. Okay. So natan jad intero na Kalasyaw halos kinla nan subside la so danom Councilor. Nan-subside la karoman pero ayalan ti agaway balita walay agabandiki katon timagilamat so danom ka orle. Wala may gauge dito pansusukatan nyo, talagdanan. Nalimut ako maralab. Uman, super pustuan, katon intaker yuman. Bali-bali mo ta. So, singag may pansukatan nyo ilibol, awa. Aman, atagay laman na pasan, awa? Natagay laman, Kaorle. Untagay ni man, so talagdanan, talagan lagpas abong la. Okay. So, thank you very much, Councilor. Sa panawagan nyo labat-lat sa ratay constituency ditan at Barangay Talibao. Kayo rin na kabaryuan ko, ang kay Mapaga, Tawad Jalabat. So, municipal officials, yaman neng lawas sa kipapasan na aray ka barangay katon na ag kayo Mapaga. So, ni baga kasi kayo agmi kayo polyanan. Gawan mi so trabaho mi, tapian unta na safe tayo namin. Siyempre, agyulilingwanan, man-pray tayo yalanang. Tapian maksilawas sulaman tayo. Okay. Masantos tan mabigya kabwasanan si kayo namin. Kabaryuan, kabaluyan. Thank you very much, kinan Councilor Elias Villanueva, ditan Baloy na Kalasyaw. Thank you rin, Kaorle.
Okay. Walang tila 22 minutos, kasumpalan na alas 7 na kabuwasan, wajan ipakabat, malalapot saray manangan tabay. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a commitment to responsible gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Yusek Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, mga kawani ng PCSO tulad ni Ms. Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serieles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Magandang buhay! Time. It is now 7:24. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Ako si Josefina Maxino. 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng ikarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa ikarma, 2 linggo, mabuti na ang kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung yung hilo ko at saka yung sa kamay at pa, tusok-tusok yun. Nawala na. Pasalamat ako sa ikarma. Mahalagang paalala, ang ikarma narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Magandang buhay! High blood, salot, milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan,
baka ikaw na ang susunod. Ni Mrs. Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Manungatawon nga aglutluto ako, tada karindiriyak. Mariknak agpipikal, ti imimak iso nga nanggagak ti radyo, dato'y agas nga pao di arko. Pinadas ko, mayat ti epekto na. Duti food supplement nga napadpadasa ko, awan ti epekto na. Dato'y pao di arko, idi nagtumarak, manungal daw lang, han nga agpipikal ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikatmat, dagita rik-rik na inyo, saksakitin nyo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Nangangalahati na ang taon. At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096 series of 2025. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, nagmano ka na ba? Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies. Aliw Broadcasting Corporation. Station DWIZ News Nationwide. DWIZ News FM Regional Group. Home Radio 97.9. Aliw Channel 23. City State Properties and Management Corporation. Vista Hotel. Manila Grand Opera. City State Tower Hotel. City State Asturias Hotel Palawan. Eternal Gardens. Eternal Plans. Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans, Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services, and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc. At ng Red Falcon Detective Agency Inc. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may sikap mo extract ingredient. Mabisa ang Pauliniment, at Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pauliniment. If symptoms persist, consult your doctor. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi Sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari. Ihahatid live. Ronda Pilipinas. kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila
hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. DWIZ. Orly in the morning. Orly in the morning. 32 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuasan panangipatuloy ni na programa tayo Early in the Morning. Good morning Bugs Vidal, Rosalina Aquino, si Gian Chavez, Armando Segundo, Dio Valdez, Annalyn Llagas, Arnel Tirao, Ernesto Losartan Musada, si Ros Doria, okay, abatik lamay anak mo ng birthday, si Mario Ico, Kagawad Hakot, Ricardo Hakot Calderon, akin at hakot ay hakot na hakot ya basura ya balaga problema di tanod barangay Pantal. Alexia, Ariel Bandong, si amigon Napoleon natin lahat, Napoleon ko. Marilo Terceño, Rosario Sebastian, Ronnie Sebastian, si Cesar Patani, Ramil Velasquez, Ana Pidlawan, Butch Tinonas. Shout out daw kay Belinda Kalinawan, BHW ng barangay Pantal, Yamakuli-kuli, ikuno kuanan Ronald Arsadon. O, naidanda ka form, Ronald. Sopia, managpaambing Mamaril Machas, Lita Santos, JR Mamaril. Happy birthday kay Edwin Siralde, Naria Singit Siapno, sinisingit niya dito. Happy birthday raw kay Perwell Siapno. Si Lani Payne, ditan at Australia. Si Rolly Bacus Laportisa, sa ikwanto, judge si kami, ang gapuni rinip mi, kapigan kasi, amay-amay lay narasan. Sige, kamapagat itawag imanuktan, at kinan supay kapitan nyo ditan at hinarlamay barangay mo. Lasip, lasip. Imposible. Nang nakaruman at mambubunog si Councilor Ken. Ang bubunog si tuloy nga rin tuya ay Councilor ay datin iski.
Councilor Messina. Diba, kabarangay mo? Si katamoy kapitan nyo dita, nakinay. Imposible, ya agda kayo na idanditan at lasip. Oliver Santiago. Ditan ad barangay Lasip Bukig. Ditan ad barangay Lasip Bukig. Mandiringal si amigo ta Freddy Villacorta na CDRRMO. Tan si Madam Edith na MS DO Kalasyaw. Sige, ipasabi tayo tanya problema yun barangay Lasip ya aganay dan na relief ya amay-amay lang kuno'y narasan. Walay relief malapod barangay, walay relief malapod munisipyo, walay relief malapod nasyonal, walay relief ya iter na saray negosyante. Imposible ya jad sakit sararatan agda kayo na idan at intiron barangay Lasip Bukig. Ang gamanuntan, I will not discount the possibility, ipasabikitan, Rolly Laportisa. Ibaga ang kumutlay, kanayon mon si Edpox Laportisa, tapi ano awit entutan so 5-star basto ditan at Lasip Bukig. Ya, sikato'y mga but at sikatan, atan niya 5-star hotel, paano untulan na relief? Galaw kala, Ed Laportisa. Si Kagawad Pox. Teresa Cornel, si Ronnie Sebastian Magdalena Rabago, Jojo Bauzon, Agni Immekat Sudanom Uran Lamat, kwanto. Kumustaan na Kuyang Emmanuel Corrales na Professional Eagles, Yawaman at Dali City, California, USA. Ire kabandaan tutan at barangay Gayaman na Bimmalay. Si Kat Rodriguez, si Eliza Pariño Lumagi. Good morning. Okay, papakabat sa Punpon, Tulor ng Carmelita, Doña Guerrero, at nabuwas at oras na alas 8 sa andad St. John Chapel, and then at oras na alas 10 at ikrimit da at Eternal Garden. Siyempre, no may tulor kayo, lakayot na at Eternal Garden, dya kayo de Venecia Highway Ondalan, diman at bunag, so dalanan nyo, tadulap lanti, diman at arap. Aray residentes di Tanad Barangay Mamalingling, aray Lumagi family, Jimenez family. Siyempre si Kapitan Kayabyab. Good morning mga at kinan JJ Gamboa. Salvacion Biray, Ferdinand may ang aram mo, Sherwin Dunya, Ferdinand Dunya, Winwin, ang paboritong anak ni former Councilor Imong Balios. Magdalena Rabago, ilulugay ito'y Malu Baez, galing sa Spain, Madrid. Wrong timing ang pagbalik bayan ni Malo. Baha sa Dagupan. Welcome back, welcome home, Malu Baez. Ay, avid listener tayo mutya si Malu, Iwan di Spain. Nansi mabiya ng balikbayan 2 years ago. Lima dya di stasyon. Si Agnes Ramos.
Siyempre si amigo Brian Placido. Good morning. Dagiti kakasinsin tayo apo dita Barangay Kalmay, Ilocano. Dagiti pamilya Navarro Kidis. Hakawat lara kuno na relief ditan Barangay Kalmay. Siyempre malakas si Stila Kidis kay Mayura, kaya kung pwede hahalik sa puwit yan. Si Miriam Dasig Bulataw, ditan Orbis Tondo, Pangasinan, kumusta'y sitwasyon nyo ditan? Miriam, ano mang ibulos su danom, itay San Roque Dam, nadalang kayo lagi ditan Orbis Tondo, Pangasinan. Good morning kay Michelle sa Barangay Tapwak, number 195 Barangay Tapwak. Monday to Friday naka-tune in po ang radyo sa amin. Ay nako, thank you mula kay Engineer Johnny Architect Johnny Lim. Good morning. Si Mama Michelle. Okay. Wag mo nang sabihin yung ganun. Ikaw naman, Asyang Miran. Huwag mo nang i-describe. Basta Mama Michelle na lang. Asawa ni Architect Johnny Lim. Good morning. Baha pa rin dyan sa Barangay Tapwak. Si Kagawad Kikay Bautista na Gayaman. Salamat daw sa paaros kaldo sa amin ni John Ray Bautista. Bunggang-bungga raw yung nagpa-birthday ka, John Ray, mga big time daw yung bisita mo dyan, Si Rodolfo Fernandez, titiputin mo no saragtoy unlad katedral, sarasaragtutan. Antabayan ka na Diyos. Sarasaragmutan. Si Jamie Baby Torio. Walay reklamo si Katayong ditan Region 1 Medical Center. Sa ikwanto diyay yung pong apo ko na may nadinggi. Kwanto? Nagpahanap po sila ng dugo. Ang hirap hanapin po yung kanyang dugo na ito ay isasalin sa kanya. Pero pagdating po ng dugo ay hindi po kaagad isinalin hanggang bumaba ang platelet ng apo ko at umabot na po ng 40 ang kanyang pressure. Nako, ang duty na naka-duty nung kagabi ay si Maclus Vincent B. Kawili. Doktor ba ito? Oho, yun po yung duty kagabi na dok. Ang name ko ng apo ko ay Mac Louis Vincent Kawili. Yun, akala ko yun ang doktor. Yun pala, pasyente, nagkabaliktaran na tuloy. Hindi po nila alam ang pangalan ng doktor. Siyempre, ararayay ateng nga tatay gagimira no wantan iran na untan suki papasen na saratay anak da o dino apuda, naaburidoan iraratan. Naaburidoan iraratan. Kanyan, kailangan kasi araya at napapaliwawaan na a-advisean niya maong
At siyempre, araya at mampo problema aray. Nanunong na sitwasyon na sa tay tuo, pasyente, medyo delikado kipapasan to. Ay panuntutan. Mampaanap kayo na unya, klasin dala, manlibor iran, hanggang inas hulaan daw, wala ulad San Carlos, wala ulad La Union, makalalabat na sararatan niya dala, kasabi na dala, agyumot isaksak. Agyumot ikinatampol, may titag na saan, transfusion. Ay dinaburido nila, san nanang nangday, itsura, kipapasan, aw-awe na sa ate pasyente da. Kanyan dapat iraraya, napapaliwawaan niya lanang. Napapaliwawaan niya lanang ta. Amin tayo amin tayo radtan, nananang tayo, may mamputang labat so apom, mamputang labat so anak mo at aburido ka na Laut lang, gaano buwangis lagtan. Manaburido ka lang, abukmut lang, di ba? Kanyan, asikaso yumut, importante bedside manners, iraratay doktor. Kanyan si Kayura, watchers na sararatay pasyente, mantupot kayo, sararatay doktor, yaman ra-rounds. Tepot yun, antod sa development, anturay ken, timaong niya gawin, paano kayo man aburido, at man-speculate kila, manunok kila aliwa, ipasabi yung tampol at sa programa tayo ay siyempre natalusan miraratan dyan pagayong itlante, di ba? Antonio Almasan na experience mo titan. Importante tan kabyangan na saray doktoris lautla pampubliko hospital. Tuto ko yun ton hospital ay Region 1 Medical Center. Si Apo Presidente Bongbong Marcos la mismo sumanatawag at umbaloy i-report amin iraratay katiwalian amin sangay nasay gobyerno aliwalabat DPWH sa kimot so Department of Health lautlad sa raratay ibabagan man singil-singil si kayo despite wala raratay PhilHealth card yuradtan tan nasasakupan kayo na satay Universal Healthcare Program. Diba? Palapagtulatan. Anti ibabaga na sararaya ay opisyalis tayo at ating gagimira. Gobyerno. Sa ibabagara, sagutin na lahat ng PhilHealth yan. Libre lahat. Ang tumatay. Dahil sa Universal Healthcare Act, wala nang babayaran dahil covered na ng PhilHealth yung mga DOH facilities. Ang turaratan, government hospital, Region 1 Medical Center, Provincial Hospital, araraya sa kabyangan na sararatay district hospitals, City Health Office, Municipal Health Office, Super Health Center, Bukas Center, araraya pasilidades, health facilities nasay gobyerno at ating agagimira. Health facilities, yan nasasakupan na sa Universal Healthcare Act. Ayawatan niya ibabagaran libre iraratay bayaran saratay pampatambalyo. Pero wala pirututan. Kwanto. But dapat
wala ka at charity room. Charity ward. Tanuon lakat Sara may P-ward, siyempre understood, walay kwartam, mambayar ka. Katunuman sasakit ka, ano sa mula, itay ambaleng, ambanget, ya kwartom, ya manlalaukan kayo diman, ay na-experience ta na tatay gagimira na nung dalawak. Di ba, Nadbinlok? Walay sa kaya pasyente, siyempre senior citizen, aglatan na makaakarya, ulaad CR, di man la, nan kalandamay, pero los binos, at sari mga almusal, perdonami, kalandamay daya porto, ay age, amin iraraman na pasyente, waman at sa kaya kwarto charity, magsipupot, magsikumot, untan, kanyan, wala rin gabay da, ya, mga lamutla na pribadon kwarto. No, ang alaka private room, siyempre understood, wala air condition mo, wala ventilador mo, wala sarili comfort room, wala medyo kinkad sa bayaran mo man, bayaran mo man. Pero sa libre dya, ara may wala at charity, libreng gamot, libreng konsultasyon, libreng lab test, at screening sa mga cancer. At paglabas mo, no balance billing kung ikaw ay nasa charity ward. Anyan porque libre dapat asikaso nyo mo't iran maong aliwan sa may halaga rin nyo labo alarate para professional fee yun. Hindi, sinambaan nyo ta na trabaho yun. Asikaso inyuran na maong tapiano. Ang gapuli reklamo na umbalay. Taan tayo, miracle, insatiable iraratan. Walang kabusugan. Walang limit. Unli. Halawan unli perwisyo Katon paano na iwas kayo at anto kamalan reklamo asunto tani manatawag imanula si Presidente Bongbong Marcos amin ya na amingaw yuratan ya siniswitik ya kagagawa i-report itan natati gagimira. And by the way, talura ya taraga ya opisyal na Department of Health so agkwantano nan-resign nan-retiro or inukaldara taluratan si Secretary Birjiri Susakay agantan antoy makasengeg ya rason taluran health officials ataraga iraratan ya opisyal na departamento'y abiglaman kaba yung laman si Secretary Birjiri, di ba? Naging spokesperson na DOH sitan. Angga pula the Department of Health. Agtayo anta, nantoy makasagag rason, no, hinar iraraya na saray pribadon hospital or aroma kumpanya or what, non-resign, non-retire. Angga po yung kargadan rason, basta outlara at Department of Health. Good morning at kinon Wilma Aquino, Gary Dalisay, si Jen Magsano, Estrella Carmelo, Aldo Gomez, si Jigs Bernal, tan saratay dumerengel tayo ditan ad ordanita ditan ada Kuya Jig sa Food Hub imploting commercial mula lamot Jigs Bernal
Perla Fernando tan si Jima Busto. Apatiran na minutos antes siya man alas 7 o alas 8 at kabuwasan. Jad barangay Dalangiring atagay mutla so pero wala ra kunoy atagay so barangay Dalangiring pero wala ra pasen yan nadudulap kuanan Miriam Bulataw. Si JC Migalion ya walang problema, puro saya. Palagi sa Amerika. Talaga layay JC Migalion nawa. Butlad kasabi-sabi to nandin unlalalamat diman Florida. Okay, walay nagawan job fair at walay new schedule alert na sa job fair ditan at SM City Ordanita. Supposed to be on July 13. Natan niya agaw 8 a.m. to 5 p.m. Demand at Event Center Level 3 for our trabaho para sa Pinoy job fair. Numan bilang don't miss your chance to find the perfect job for you and get hired on the spot. Okay, job fair yan. Trabaho para sa Pinoy job fair, July 30. Natanya agaw na Miyerkules ditan Ordanita City, SM City Ordanita Central. Tan haray kabyangan na migrant workers nuwang bilang wala ra so problema yo agkila o unla Region 1 o San Fernando, La Union. Walalay opisina yo, walalay opisina na DMW ditan Nipo Mall. Walamat. So ikargadan opisina sayay tumbok ya bulan, Agosto. Ditan damat ikarga baloy na Malasiki. Aya at in trabaho ya nan Congresswoman Rachel Baby Arenas. Actually, wala siya iraramay video footage siya asabihan ko. Waman ira, wala programa. Kanyan kinubur kumut laman niya affair. Ano manuntumbok ya agaw. Ipa rungtal tayo raratan. Kada sayang programan early in the morning. Kantabay ko at technical side. Si Ka Eli Garcia at si Ka Edwin Inong. Itilak milalangula su balagmin pisasalamat at balang sinansakay. Ya pinablin na dumuringal una habol irarayay avid listeners tayo. Si Atok Kalimlim, si Aurora de Venecia ditan Mangaldan. Mangaldan ba? Di man Malabago ba? Aurora? Salamat at lawas sa pangantabayod sayang programa tayo. Salamat at Sara tay prayer show. Kalaranan nyo la sa programan Karambola. Diyos tiag ngina apo. Say amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Dahil ang balita hindi tumitigil. Dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari. Dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si